Deo mi nau Predu Sirussi, so de Onne, nàsciu su ses de freàrgiu su millenoighentusbarantatres. Bellu tempus de gherra. Su pastore. Su pastore 'ordau e tando poi mi che so 'essiu po contu meu puru. Como che 'olamus su latte, dai, giuda ca 'imus sa custa pisedda 'e 'assu. Postu. Como li tacheddamus, como che fatto sa mùria, li ponimus su ogu e lu asentamus a temperatura trintases trintasette. Ecco, como li taco sa mùria. Una bella musca. Sos luminos. Alluimos sa. Poi si controllavat in sa manu sa temperatura, termometro niente, non nd'esistiat. Su chi semus 'aende como, propriu si como lu asentamus trintases trintasette, poi si agiabat unu cuartu ora binti minutos agiande, e tando si muriabat, no si poniat su mescolo comente si costumat ponner, pricabat sa manu e si girabat, custu est pagu, ma cando nde fut meda su bracciu su bracciu doliat a girare a girare aizu, però 'ut gasi e s'aiat gasi. Prima non si nd'usabat fornellones e nen tripide, si poniat tres trepidàrgios, tres predas, tres predas in fundu Duos granos de orgiolu, unu granu de orgiolu cada preda, po non bollare su lapiolu. E sa tripide 'e su fornellone fiat risoltu gasi. O in su barracu, si non teniat barracu s'aiat in una pratza arbore o una lapinna bi 'udi. Custa lapinna imbarada a s'arbore de sos arbores trotos e sida e ata gasi, ma cando proiat, ma fut de totu bi fut intrende. Eh semus Custa mùria che 'ata, si ch'at dae su millenoighentosetanta. L'at 'atu unu pradile meu e la tenio semper, poi che la tenio posta, non l'ho torrada a manigiare e l'apo batia a bidda po custa cosa. Custu est statu unu granu 'e tàula e custu cinnibiru. Bi chi cinnibiru. Custu cinepro selvaticu it'est lu nant. E totu in foras de bidda s'aiat unu 'iddas che semus arribbados a sa temperatura eh. Istudamos. Si no. Como pagu pagu bene a nou de Giuanna agiudat a lu 'olamos, bene pagu pagu che li cassamos s'arghiedda, cun unu una unu 'oladore, unu una tazza, unu s'arghiedda minore. Pagu pagu Ole a pane pagu pagu che li ghettamus su àgiu. Ecco. Su àgiu ch'est prontu, custu est àgiu de angione. Àgiu de angione, mortu un'angione, tirau su àgiu da sutu, postu su sale, e tando como nd'apo truncau unu granigheddu, l'apo ghetau a no a s'abba a muddiare, nci 'olet pagu pagu de de sale, l'apo ghetau bellu saliu, però est prontu po pronto all'uso. Como che lu ghetamus su àgiu, che lu agiamus, est parendi tropu però. Como lu lassamus unu cuartu ora, binti minutos, lu cuciamus, li ponimus ruidda Ecco qui. E li ponimus sa bertula. Ecco, como est a postu, como ispettamus unu cuartu ora, binti minutos. E deo so intrau a tzeracu in d'unu in d'un'omini chi istabat innoe acanta e apo incominciau gasi, duos annos abarrau in cussu, poi poi so intrau e beh su cussingiu 'e pedde, nos daban su cussingiu E bastat, su cussingiu 'e pedde. M'at assicurau s'assicuratzione, difatis de cussu so gratu a cust'omine, veramente at incominciau issu, e gasi apo incominciau a traballare. Poi su sacu nos daban, sa vida, pane, pane assu, e gasi, a surriare surriabat dònnia binti dies, minimu, si andabat bene a bennere a bidda, Dònnia binti dies, no est si beniat dònnia die no. Tando andabat bene e a sa muda, nàrrere su chi nabat issu, ubbidire e filare. E finiat gasi. E poi intrau in àteros e so abarrau medas annos nd'apo fatu de tzeracu. Campidanu 'e Casteddu, ih. E fut puru, puru unu viaggiu, puru, difatti deo so mòidu su chimbantanoe su prim'annu in cust'omine, semus mòidos su mese 'e Nadale, giuabamus sas angiadas a Decimoputzu semus andados E so mòidu in d'un'àteru e no iscia caminu, cust'òmine fut un'òmine malàbiu, mischinu, su mere no no est benniu, isse est istadu a Nuragos. E custu no isciat caminu e amus picau a Dèsulu, a Bribì, a Aritzo, totu insomma, ma poi nos semus pèrdios in arti sa casa, no, passo alla casa, depiamus po ghetare a su pedale Issu at girau prima e che semus torraus anca bi est Sèfatas in su Aritzo, no isciu si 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 propriu como che semus torraus, e torraus a camminare. E che semus tando poi nos semus perdios in su tulu de sos milanesos, e li nabamus, in Sarcidanu, in de Sèfatas in su 'e Làconi. E che semus colaos in su casotto 'e Paduebas, sa segunda notte, sa primu notte in Cosacci, in su biviu de de Gadoni, sa segunda notte in su casotto 'e Paduebas, E poi tando ateru die ch'est atobiadu a Nuragos su mere, tando non m'est partu mancu beru, mi pariat una de nou. E poi ghetaus a Decimoputzu e torrai su mese 'e maju, su mese 'e maju semus bennius una dominica. M'at mandau a bidda, m'at nau, como baediche a bidda, s'intendet male comente unu malàviu e so torrau a sa 'esta, a su mese so torrau, so torrau a bidda. No est a mi mandaban e a sa muda, u gasi e basta. Cussu boliat a lis mandare sas cartollinas, bi 'unin sos barracellos bi 'unin, sos malos 'unin in Barùmene, in Isparces e in Mara, cussos 'unin sos malos, ma sos peus sun sos de Barùmene. Difatis una borta m'aiant inturau, m'an 'atu pagare millichimbichentos francos, non teniamus cartollinas, m'an 'atu millichimbichentos francos, però 'ut in un'ateru mere, però beninde dae dae Decimoputzu casi totu, no non custu. Però fut unu viaggiu e gasi. No, ando moiabamus in atungiu una borta su moidu su sessantunu, sessantunu sun mortos ateros duos, deo fio no so abarrau po una 'osuba e poi deo los apo sighios in su 'e Dessulu in sos Lustris. Amus arribbau prus de chentu 'erbees angiadas Caminabamus, giuabamus duos cobaddos, totos duos cobaddos carrigados de angiones, fatu fatu los 'ogabamus a mammare a bolian a suere custos angiones, m'ammento a s'essida de de Mara, 'umus 'olande, 'umus ismarrios, su tagliu de 'erbees angiadas, nos 'olat sa polizia e nde boliat su mese de istrada libera, e l'amus nau siamo stanchi, se siete stanchi entrate e vi riposate Sela però quando ritorniamo se vi vediamo vi facciamo un verbale, bastat, cando sunt torrados a 'olare che 'umus in Furtei a Dirios e già no est successu nudda. Comunque abamus postu nenzi chimbe dies a borta a ch'arribare, chimbe o ses puru, non mi l'ammento, chimbe o ses dies, non cheriamus de arribare, cudda roba angiada, poi tando cando ch'arribabamus a imbe tando già 'umus E quindi in beranu tando si si partiat dae imbe su mangianu, si murghiat in Nuragos, in Nuragos si bendiat su latte, Dae Nuragos che beniabamus a Cosaccio a su biviu de Gadoni, Gadoni da umbe o si che piabat a bidda o s'aiat a assu, male comente si podiat però in genere si carrigabat a cobaddu si che piabat a bidda e dae bidda tando benian dae Cosaccio si che beniat a Donortei a murghere a su 'e Onne, si che murghiat in bidda, in genere si murghiat in Donortei o in Santu Cristolu oppuru in un'atera in sa Cussorgia, andabat bene. Ecco, custu fut sa transumanza de su. A mimi su primu annu chi so intrau mi dabat chimbe erbees e pagabo sa pastura. Chimbe, chimbe erbees e pagabo sa pastura. Su chimbantanoe Su chimbantanoe, no no, chimbe erbees, chimbe erbees mi las murghio, chimbe erbees e basta, atera cosa nudda. E pagabo sa pastura puru, s'isterriat cantu si pagabat sa pastura, ecco e 'ut gasi. Atera cosa nudda, si pagabat sa chimbe erbees, ite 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 diat aere custas chimbe erbees, dian esser cincu seimila lire l'una E ossa non daian, ossa non daian. E poi tando su segundu annu, tando su segundu annu mi nd'at dau doghi, e poi che so arribbau a seghi, e totu gasi. Seghi francas, su sau, assicuratzione, u singiu e a papare. Poi cando beniabamus a bidda sa patata in lardu si coiat a fagher una 'esta, como già non balet ma tando già baliat gasi Cando li daban dande custu latte sa die primargia a sos piccinnos minores e li daban, chie li dabat chimbe francos, deghe francos, e mau meda, a sa 'esta 'ut a lu gastare sa 'esta 'e sos martires, a chie dabat ovos, a chie dabat custu e chie dabat cuddu, insomma, cosigheddas totu, ma a sos piccinnos sos prus chi boliabamus nois boliabamus su dinare, su dinare 'ut minores, otto dieci anni, a sa 'esta 'e sos martires 'ut a gastare, si nono dinare non nde teniabamus Ecco, 'ut gasi, nos daban custu. E 'ut una cosa bella, sa die primargia 'ut una 'esta, una 'esta. In su mese 'e maju, sa gente beniat totus in su mese 'e maju. Si muiat in atungiu, novembre, novembre, primi di dicembre, però su prus 'ut in novembre, sa trasumanza s'aiat tando, e si torrabat, sos meres torraban, però nois sos minores o tzeracos 'ut a torrare, 'ut a partire a torrare in su mese 'e maju. Totu s'ierru sempre in imbe e finiat gasi. Ecco, como pompiamus si ch'est prontu su Ecco, custu ch'est bell'e prontu, bell'e prontu a muriare. Custu su àgiu, ja agiau regulare, est s'istomo, amus a narrer, de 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 s'angione. Su late ja assutu, andu fatzau galu, ecco, custu l'apo che l'apo tirau, l'apo saliu, postu su sale e eris l'apo seau posta a muddiare po po aere custa, po agiare custu custu late. E como est prontu e lu muriamus e che aimus a su deretu. Custu ch'est un'annu, custu a nde ponet nde ponet unu granieddu pagu a si biet normale a nde mintet unu granieddu pagu, est istagionadu, poite su chi l'apo tiradu sas predieddas de latte, postas a ammoddiare, ammoddiadas poi sagiadas in sa manu friadas bene, e est a postu 'e totu, e ch'est finiu su 'agiu. Ecco. Como controllamus si ch'est prontu. Ecco, como ch'est prontu. Mi su poddighe limpiu, poddighe limpiu. Cando ch'est limpiu su poddighe, est limpiu si nono est bruttu. Ecco. Como che l'aimus. Beh, como ch'est muriau. Como che lu frimmamos. Como custu che l'abaciamus a fundu e a susu si che pesat su solu. Ch'est belle frimmau. Beh, custu che semus a postu. Como lu seamus, como fatto sa leppa. Como lu giramus. Como picamus, poi lu dolamus. Como bolet dolau, como dolamus o sa resòrgia De custu si nde papabat cando cando si dolabat, e 'ut bonu, e si dabat a sos picinnos. E unu granigheddu de de 'asu. Ecco, como lu giramus, gasi passat. Como lu dolamus a cust'atera ala, bolet dolà totas duas alas. Ecco, como lassamus pigare sa 'orma e poi che lu podimus ammurgiare puru. Innoe custu giughiat bintichimbe litros de latte giughiat, da veramente como giughet pagu resa a unu 'enit suende a buca de angione, latte a buca de angione e e sa resa sa resa est pagu. Però si nono una pisedda gosi como poi in isberru, 'atta in isberru de bintichimbe litros de latte 'atta in isberru giughet a settembre giughet sui sei chili, sei chili di formaggio pesat, unu tres chilos in prus de gasi. Is chilos de 'asu. E custu deo pentzo chi si che parat in chimbe chilos, chimbe chilos si che parat custu, poite su latte rendet pagu ca est a buca de angione, sas mamas giughet pagu resa, est prus prus abba, est latte prus isbrutadu, invece cando sa tita sa mama est passada, su latte rendet de prus rendet, ecco, cando non giughet sa tira, sa tira s'angione. Custu in casificiu, a casificiu non torrat contu, a casificiu ant pagadu otanta centesimos e diat essere otto per due sedici, cinque per otto quaranta, binti euros. Custa chimbe chilos a sette euros e chimbanta, bendiu, ponimus fina a sette euros, cinque per sette trentacinque, sunt trinta e chimbe euros. Però est est su traballu, torrat torrat sempre torrat sempre a cudd'annu, sunt trinta e chimbe euros, sicchè bi est bindighi euros de de perina, ma mancu mancu los dan a sette euros, mancu lu dan a sette euros como. Mancu si dat tzitidos. Sicchè sa giorronada già abarrat, est bolit su traballu bolit, bolit su traballu, bolit su logu. Como custos barracos si abarrat, como sa genti custos barracos a fai as. Sa gente a casificiu e a bidda. E su soru si 'ai su soru, si ponet a coere e si 'ai su pumacciu, si 'ai su pumacciu si poniat sa sacchetta in su lammanu, si cassabat cando cottu e poi sa giotta si che prendiat a sos proos. Ecco, attera cosa no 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 'idia prus nudda. Su pumacciu, su pumacciu si bendiat a sos ogiastrinos po piare aina in cuddu tempus, una cosa gasi e totu. A sos ogiastrinos 'olaban in cambieddos puru ndi beniat, deo m'ammento cando fui minore comente piaban, po su soru comente lu naban, po su 'agiau, una conca 'e soru s'aiat puru po sa fruttura, si nono si torrabat a ghetare opuru si nde ghetabat a 'ustare sos 'anes in foras de bidda cando non b'at atera cosa, su 'ane pastore chi bi 'ut puru sos 'anes isciapos, totu gasi, sas concas de soru si usabat gasi. E si papabat puru, e si papabat puru, totu sucediat, totu sucediat. Patata in soru, si coian, martinete, in su soru, su martinete si 'aiat in su soru, dae su soru, si nono su martinete si non giughet su soru non balet. Su martinete est, si poniat a coere sa patata, patata a buddiu, tamatas, su soru si pratabat e sa 'ipudda e poi si ghettabat su soru pratau a custa cosa, custas tres cosas, est una cosa ispetziale, l'aquilina in bocca. Como su 'asu ch'est prontu e coimus su soru. A custa 'imus su ecco che lu pongio innoe. Ecco qui. Como li ponimus su 'ou a su Ecco qui. Como lu giramus gasi passat sa frìula, si fricat. Ecco qui. Como girande e ispricande sa frìula, si 'aiat unu macieddu, poi si che tirat, si nono atobiat su soru e su soru no est bona, cussa est mala. Su 'asu bolet sempri girau fatu fatu si nono est criccu. S'otoandanu si che at zente meda po li ghetare sas manos a che cassare sa brìula. E a mimmi mi l'an imparau sos mannos, a custu lu bolet 'atu, no est un trucchetto, no unu nudda, est solu 'osa chi bolet 'ata, su su traballu chi bolet 'atu issu. Custu sos mannos chi m'imparaban mi naraban là su su siat gosi, su cussoru siat gosi, bolet isbriulau, bolet 'atu gosi e bolet 'atu gasi. E semus 'aende sa propriu manigiu, semus 'aende sa 'ia prima. Como pompiu a che li tirare sa brìula, ca at esser passau. Mancu ndi suet, ecco, como s'acuitat. Contaban sos antigos, l'at nau Deus a a Sant'Andria, l'at nau pone su latte, l'at nau a aggiare at nau e 'ae su 'asu, ch'at 'atu su 'asu, poi tando at nau ponilu galu a fogu at nau at essidu at nau un'atera 'osa e est essidu su soru. L'at nau como mi ponelu torra a fogu at nau at essidu s'aera, l'at nau como tengio presse mi ch'ando a bidda. E sicchè tando at at inventau sas abes po cussu at inventau. Deus, naban gasi sos antigos chi l'intendiat su primu mere chi intrau. E cussu s'aiat finas a su soru, cando si che su si piabat, già li 'aimus a pustis s'aiat sa E puru unu predi poi at nau, deo m'ammento su biadu de Don Burrai, at bidu custa 'osa andabat a sos cubiles e andabat a minza no e at bidu comente s'aiat sa sa grue e at nau chi non 'ut giustu a nai l'aere custa custa grue Non 'ut giustu, però sos antigos l'aian, l'aian, poi comente l'aian, l'aian in sa muria, a su soru li 'aian in sa muria, a su 'asu s'aiat in manos e Bi una 'oza che l'est sa muria, si biet girande, si biet. Est issinde como su suru, est froriu bellu a bellu, como. Bolet muriare bellu a bellu, a si nono issu si pistat. Custa cosa ch'est prontu, che li tudamos su, ecco qui, ecco est incominciande a si arpare, ch'est attu. Como lu cuciamos pagu pagu. Alia est bene ammoddiada, sos antigos naban gasi, ecco. Deo so faende como deretu deretu che l'iscuciamos e che lu casamos, ch'amos ch'amos belle atu, che pongio su 'assu innoe. Ecco qui, como che li pongio sa sacchetta po che casare su pumacciu. Ecco. Deo penso chi siat prontu, como iscuciamos e che lu casamos e 'aimus su pumacciu. Ecco. Si. Depet essire unu pumacciu meravilliosu custu. Minorongia sa sacchetta ma non est nudda. Ecco qui. Casau su suru puru. Atu su pumacciu. Che boidamus sa giotta. Custu su procedimentu suo de su pumacciu. Custu amus lassadu pagu pagu issorare, poi l'acapiamus e 'atu su pumacciu 'e su surdu. E poi si si ghettat a sa murgia, si ponet a asutare, s'apicabat in d'una pranca, s'apicabat in in su cubile e issorabat gasi, abarrabat a punta e prontu. E poi si poniat a fumare, a fumare, si fumabat pagu custu, no est ca si fumabat meda no, non si poniat, como agiotamus bene su casu un'atera borta, como la bolet sa giota, sa giota est buddia. Su casu che 'ato, como isperamus chi siat a modde cando ch'est saliu e gasi nos che lu papamus in pane.